Abdullah bin Mubarakor góror dhañr uggwá hoóñijja. Íbar jonnot bóle Abdullah bin Mubarakor jonnotottún aró 10 dhabol cúndor jonnot án, hoó de subhánallah. Ó fordanocin maa boináin ól, Kurane Karim telawot gorédde, hefzohánar fuain de Kuran telawot gorédde. Óuror hátarot boi, jainamazot boi, gorom lagilé zodi ma sunnot fori faredde óile, ar tuñí musolli óiba de, tuñí duran kámara goró. Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu cópno dekédde, Allar nobi jonnotor bútore emon gom ari áñçedde, duñri duñri áñçe. ذلك لمن الشاكرين والشاهدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muhabbotor sáte beggúne durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے؟ جس گھڑی نکلی بدن سے میرے جان، جس گھڑی نکلی بدن سے میرے جان، کلمۂ توحید ہو ورد زباں، لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ Muazzaz hazirin, kabile ehtaram ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordanocin maa boináin ókkol. Allah taalar beinteha cúkuriya, meherbani ze Allah pak Robbul Alamin añáráre aziya ekkán mubarok macor dinor mazé Allah taalar foroziyat ólor bútore ecarar nomaz jamator sáñte kiyóre foribar cúzuk óiye ar kiyóttu foribar cúzuk no óiye. Ekkán aramiyotor thaim, gúmor thaim, aramiyotor bisána sári, bondú bandór sáñte gof guzar sári, maiyafuain ókkole zaráre Allah taala toufik dan goijjé waz fúnibar niyote, ze cómosto maiyafuain, morotfuain maikor awazor mikká intezarot asé, Allah pak Robbul Alamin fottíkore amolor niyote fúnibolla beggúnore toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar hañsé bicéc cúkuriya adai gorí ze Allah pak Robbul Alamin ummotor fasador zomana, musibotor cómoi, ferecanir cómoi, Allah añáráre ekkán Allar gór, mosjidor bútore dami gór, dami mojlis, ze mojlisor feresta ókkole somman gore, Allaye muhabbotor nozore saá. Endilla ekkán mojlisor mazé Allah añáráre etukkún foijjonto ziyata raikké de yián Allar cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, honó manúic ólor kolbor bútore Allah taala ze ekkán imani sifot diye, e imani sifot zodi honikkattú zodi imanor sifotor mazé zodi beimani honó hásolot zodi lage de óile, tohón bóle imani sifot ziyán asé yián durbol ói zagói, komzur ói zagói. Haron Allah pak Robbul Alamin musolman hísabe añáráre ze ekkán imanor moto doulot diye, duniyair mazé yáttin aró boro kimoti jinis ar kissú nai. Honó uggwá manúic imandar bonda, namás no foré deri, kintu namásore ki no gore? Inkar no gore. Íba moille Allah íbare jonnotot dibo né de? Buzái no fari de hotá. Honó uggwá manúic imandar, kintu ki nai? Namás, ruza, hoj, zakat kissú nai. Kintu íba zoban dara ki no gore? Inkar no gore. Manúic íba jonnotot zaibo né ze? Hámaha zaibo. Honó uggwá manúicor bútore cúdu imanor doulottan tákile óiye, Allah namás no foré de yiánor sasti di, zakat adai no goré de yiánor sasti di, gunar ham goijjé de yiánor sasti di, Allah hámaha hoçé dibo ze? Tóile ziyáne furi siri, haçi siri, fiça hái, saza hái, sasti hái, hámaha Allaye banaiyé de jonnotor mazé gólibo hoór. Allaye banaiyé de jonnot foijjonto loi zaibar foijjonto takat táke de endilla ekkán sifot, yián ekka ekka dami náki beci dami ze? Yiánor nam óilde iman. Yiánor nam ki nam ze? Etolla hoódde, uggwá manúic fañs wokto namás no foilleyó, zakat no dileyó, hoj no goilleyó, kintu íba zoban dara ki no goré de óile, inkar no goré de óile, tuáñra íbare honódin ki no hoiba? Beiman no hoiba, kafer no hoiba. Kiyá? Íba eddin na eddin kiyór mustahik ze? Jonnotor mustahik. Tóile endilla ekkán doulot Allah taala añáráre sinar mazé diye, kolbot diye, yiánor nam óilde ki ze? Iman. Iman, al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman ziyán asé yián añárattún bareyó, homeyó. Buijjó né ze? Añárar iman bareyó, homeyó. Imanor pawar beciyó, homeyó. Imanor takot homeyó, bareyó. Tóile añárar imanor takot bare né home né, yián to honó añára bazaror mazé, honó fallar mazé mafa diyóre, tula diyóre sini faitam no. Mechinor tuli dile honó, mitaror tuli dile honó, tuáñr iman eto percent asé, eto percent nai, yián honó sina zaito no. Kezi mafa honó noó, imanor pawar yián. Imanor pawar yián mafibolla Allaye kudurotor 500 mitar dan goijjé, hoó de? 500 mitar Allah Kuranor maddóm di duniyair maincóre iman forikká goríbolla fañskán falda, 500 mitar Allah diye. Íin loiyóre mafa foribó. Íin loi mafa dóile onor imanor pawar hoddúr asé? Buijjó né ze? Onor imanor pawar loi one biris farai faribá né náki no faraiba? One Kutub Alom bazar ze bazar gorí aái faribá né náki no faribá? Íin onore one nize buzít faribá. Tóile ze imanor dara iman hoddúr asé nai, mafibolla mitar, Allar kudurotor mitar sára duniyar honó bazaror mazé fa no zadde óile, duniyar honó bicco bazar, honó smart bazar, dami bazarot zodi fa no zadde óile, Allar Kurane zodi mitar ín cíkka diyé de óile, añára ekka Allar Kuranor mitar ín zani rakíle bála no óibo ze, keén hoón? Buzít faribá né, onottú guná keéne goittó mone hoó? Galali keéne galottú aiyé, ehón buzít faribá né. Iman asé né náki nai? Imanor mitaror bútore át dile, théng dile, tohón buzít faribá né, añárttu galali kiyólla aiyé. Añáttu ducmoni gorí gorani kiyólla aiyé, toblik diyé keéne fari añí? Madarasa deikké no fari, talebe elóm deikké no fari, moulovi gile ke matá uthá. Buijjó né ze? Ín ehón buzít faribá na. Allah toufik dede. Mere muhtaram dosto buzurgo, tóile duniyar zoto doulot asé, somosto doulotore edde hátu dile, ar imanor doulotore edde hátu dile, imanor doulotor falla ki óibo ze? Tóile iman asé, beggún asé, iman nai? Iman kolbor bútore rakí zodi one ekkán ek tikka hóros goron, Allaye ek tikka iyanore kuthi takar monzila Allah jonnotot gorí dibo náki no dibo ze? Ar iman nai, kuthi kuthi biliyon biliyon tiya hóros gorer. Bortoman Yahudi, Nasrani, Kiristan ókkole Rohingya kemfor musolman ókkolore hábaibolla, findaibolla, nize hamaiyóre orzon goredde, boñl kelaiyóre hamadde Kiristan ókkole tiya iín beggín hoçé dhaler bóle ze Biswo Bankot dhaler ítara. Argentina niwa Messi, zoto dhoilla Kiristan ókkol, Ronaldo hoó, zedún keluwar ókkol asé, somosto keluwar ókkolor tiya bóle eçé Rohingyar soilor bostát ókkolor gai hoódde. Ham goredde yián bála náki háraf ze? Bála. Ham goredde yián bála na háraf? Bála. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, iman sára de táile Allah taala yiánor borkot ítarare duniyait dibo, ahérator mazé ítaralla bindu foriman hissá no tákibo. Tóile añárattún fozilot iín duniyait lagedde no, fozilot iín ahératot lagedde. Duniya yián to usila di soli zagói. Duniya yián fozilot di sole de no. الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Ó duniyar musolman, duniya yián fozilotor uore sole de no. Duniya yián elomdar diyóre, elomdar hoiyóre íbare maincé somman gore de no. Íbattún pawar asé hoiyén hoiyóre manúic íba somman fa de no. Allah taala 12 bosór elóm foronor foriyó, mufti foronor foriyó, muháddis foronor foriyó, manúicor sámne boyan goronor foriyó, decóttun bidecóttun manúic ókkole íbare galali gorer né náki no gorer? Duniya yián ki diyóre sole de no? Cúdu elómor pawar diyóre duniya sole de no. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ziba onorar agor héd mazi accíl, said mazi, bolok mazi, onor góror dháhor mazi accíl. Hotodin fore manúic ókkole dáikka fataijja tanatani dite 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 1 bosór, 2 bosór, 3 bosóror matár maze íbare mazi hamottún félai di dusara uggwá mazi toiyar goijjé né náki no gore? Íba mazi accíl, sommanito accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Ehón mazi ham zeéñtte céc ói giyói, manúice íbare dawot soba óile foijjonto duwa hána háibailla no dhake. Kiyá? Somman yián Allah taalar fokkóttu yián cúdu íba izzot wala de yiánolla fade noó. Íba izzot wala óile somman fai bóli hotá nái. Hono hono somoi keñra moge somman fa. Keñra moge ki fa de? Somman fa. Hono hono somoi façaiyar fuaye sommanito bone. Hono hono tuangor manúice somman no fa. Tuangor manúice beizzot ó. Hono hono somoi elómdar manúic beizzot ó. Hono hono somoi powerful manúic ó manúicor sámne súñço bone. Tóile duniya yián fozilot diyóre sole de no, duniya yián ki di sole de? Usila di sole. Usila tákile ítare fucá asé de íba dhorar né náki no dhorar? Onéke guli de hát dóile ítar muúntu tongor hanot dóre né náki no dóre ze? Ítar tokken ki asé de? Usila asé. Ki usila asé de? Ostor usila asé de, ekkán do asé de, lamba do asé de usila. Etolla hoó de, الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniya yián Allar hañsé masir fak asé de, masir fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái. Ó tobligi sáti ókkol, ulamaye keram ókkol, añí edde 24 gónta tobligor boyan fúni, 24 gónta gótona fúni de hondilla hoit faro né? Allar hañsé zodi duniya yián zodi uggwá masir ekkán fakor nan zodi dam tákito, Allah taala duniyar hono kaferore foijjonto ek dhuk faní no hábaito. Tóile buzá zadde, kafero añárattún aró izzot wala, cánti wala bildingor mazé górot gúm zar né náki no zar? Ehón imandar manúic zodi dami ódde óile, imandar maincór na bildingot gúm zon accíl, kaferor kiyólla bildingot gúmar? Yíanottú buzá zadde mere muhtaram dustó buzurgó, duniya yían ekkán uggúa masír ekkán fakonnan foijjonto Allar hañsé dam nái de tolla Allah taala duniya yíanore kaferolla jonnotor están banai de. Allar nobi formar, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Duniya yíanore Allah taala kafer ókkololla jonnotor tukura banai de. Ar mumin bondalla duniya yíanore koidhána banai de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, mumin bonda duniyar mazé cánti faileyó yían ahérator cántir mukabalar mazé hono cánti no. Ó duniyar musolman ól, duniyar mumin bonda eçé zodi jonnotor moto bilding banaileyó, tin tala, sair tala, air condition diyóre, fan sari diyóre, AC sari diyóre gúm zaileyó, Allah taala mumin bonda íballa ahérator mazé ze jonnotor bebosta raikké, inor mukabalar mazé duniyar in cánti hono cánti no. Mere muhtaram dustó buzurgó, kafer ókkol duniyar mazé ze cánti goríbo, duniyar mazé tarare jonnotor tukura banai diye, jonnotor moto cántir bebosta, hono dhor nai. Fuañitta uçiyóre nafaikka gaa loiyóre gusól gora no fore. Ó ma ól, kafer ókkolore dekíle cántir moto lagileyó, Allah itaralla ahérator mazé ze jahannamor indon raikké, ze oin raikké, inor mukabalar mazé itarar duniyar cánti in hono cánti no. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma bonain ól, tóile aññí edde one buzít faridde Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore imanor moto doulot ziyán diye, aññí edde onore duniyar mazé zodi gorif banai raikké de óile, ó ma, ocánti no. Ó fordanocin ma bonain ól, ocánti no. Onor zamaiye zalar, fuainde zalar, ocánti no. Onor bútore ze iman asé, e iman yían loiyóre duniyar mazé onore zamaiye mari zodi hát báñgi diye, one mar feçottú óite loiyóre sok añdá, gal beha, theng beha, zendilla mazur óibo, onor bútore iman asé de yíanolla Allah pak Robbul Alamine onore imanor bodoulote Allah taala jonnotor mazé onore 33 bosóijja zoboti banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zarar fuain añdá asé, atur asé, mazur asé, lengeça asé, ó ma, ocánti no, zobanottú endilla hotá bair no gorí. Allah taala añár fuare faiyé de niki lengeça banaito? Aññí to hono guná no gorí, aññí to hono naformani no gorí. Ai Allah, añár fuare ke añdá banaiyó, atur banaiyó, mazur banaiyó? Aññí maye hoctó goitté goitté añár zoubon céc ói giyói, zibon céc ói giyói. Ó ma de baf, onor fuain zodi atur ódde óile, mazur ódde óile, one Allar hañsé zoban dara cúkuriya adai goríba. Kiyólla hoit faron né ma? One onor fuaindóre hédmot goittó laiggó, inolla Allah taala onor mortoba morjadare barai der, alhamdulillah. Duniya yíanor mazé añdá óiliyo, atur óiliyo, mazur óiliyo, lengeça óiliyo, yíantu duniya yíantu Allar hañsé ekka masir fakor nan foijjonto dam nai. Har age hone zar, mar age baf zargói, bafor age ma zargói. Fuaindór age ma baf zar, ma bafor age fuain zar. Burar age gura zar, gurar age bura zar. Duniya yíanor hono dam nai. Ahérator cómoi ziyán asé, yían óilde mumin bondar asol cómoi. Etolla hoódde bonda, tor bútore cúdu iman nan zodi táke de óile, tui duniya yíanor mazé háito failiyo, no failiyo, rifuji boniliyo, laitta háiliyo, gúci háiliyo, teuci háiliyo, tui monor mazé ferecani no anis. Muloto kéla, cánti, kéla, beggín hoçé óibo de? Ahérator mazé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala ekkán eto boro doulot diye, imanor moto doulot. E iman yián taza asé né náki nai, komzur ói giyói? Yián ayat donottún mafi saito mone hoile, Allah pak Robbul Alamin sura Anfalor dusra nombor ayator maze formar, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó ma ól, onor feçor bútottún nekkar fuzzíyan bair óibo né náki no óibo? Ó baf ól, onor fiçor darar hoólattún óite loiyóre, musíyore ze nuktar fúça mar rehemot foribó, e nuktar fúça íbattún nekkar fuain bair óibo né náki bodkar fuain bair óibo? Onor imanor uore nirbor, onor imanor uore daromodar. Onore Allah taala onor nekkar fuain biyaiban né náki bodkar fuain biyaiban? Onor mustakbal zindigi cúndor óibo né náki háraf óibo? Yián onottún mafito mone hoódde óile, onor kolobor bútore imani pawar hoddúr asé né náki nái, yián mafa foribó. Ek nombor mecin, Allah pak Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor iman ki gúm zai zargói náki onor iman taza asé, yián onottún buzito mone hoile ek nombor amol, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Muazzin sábe maik dóriyore zette, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ó zati ólle, ó musolmanor morotfuain ól, balek morotfuain ól, Allaye dhakedde duniyar sobsaite beggúnottún aró boro Allah. Allattún aró boro ar kiyó nái. Allaye dhakedde, حي على الصلاة, namazor mikká aiyó, حي على الفلاح, kamiyabir mikká aiyó. Muazzine azan donor fore fore, Allahu Akbar hoiyóre dhak donor fore fore, ó ma adde baf, one ze hazor maze tákok na keno, kudal loiyóre kudal dóile, fañça diyóre fañça loiyóre gor kurot dóile, one zodi dol óiyore mas bason dóile, ó ma, one gusolhánar bútore goliyóre zodi fuzzí aindor hoódde on dóile, ó baf, onor fuzzí aindore hábaibolla one meçi oçon dóile, one dargó siribolla kurol zodi matár maze raikkón dóile, muazzine azan donor fore fore kurol yián zodi fissá felai diyon dóile, sáhabaye keram ókkolor moto, ó ma, muazzinor azan fúniyore hoor zin zeddúr dui ói eddúror maze hoñsori rakí diyo dóile, ó ma, one góror maze haz goille, torhari kuçile, ziyán kuçor yián ek kinare gorí rakí diyo dóile, Allah pak Robbul Alamin formar, onor iman ehono mozbut asé, alhamdulillah. Asóle ekkán pawar, ekkán mecin, ekkán ki hoóde fallar dara añára buzí faijjí de, eddúror maze añára nizor foto añára nize di, añár bútore imanor pawar asé né náki nái? Mere muhtaram dustó buzurgó, mosóidor sámnettu rasta, dandáttu bandáttu rasta. Ó fordanocin ma bonain ól, nozuwan ól, zuwan ólor bútore Allah taala en ekkán takot diye, en ekkán cokti diye. Bangladecor zominor maze onorar sokor deha zuwan óle ki gorí faijje né náki no fare, soke deikkó né náki no dekó? Allah taala zuwan ólor bútore eto takot, eto cokti foida gorí diye. Goto hoto din age Sri Lankar zominor modde, goto hoto din age endilla Indonesiar zominor modde zuwan óle ki gorí faijje né náki no fare, deikkó né náki no dekó? Goto 5 din, 4 din age Nepalor zominor modde zuwan ókkol beggún zette baire, decor razaye dec sáriyoré biman loiyóre sóri giyé né náki no zagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, hono dol óle saf diyoré decor razare gail gorí no fare. Deci cokti, bideci cokti, hoto dhoilla cokti ókkol bebohar goijje. Decor razare loribar, loraibar hono suzuk no fa. Zuwan ól zette beggún maçe moidanor maze laimme, e zuwan ólor coktiye decor raza foijjonto dec sárai faijje né náki no fare? Ó nozuwan ól, Allah taala onorar bútore imani borkot diye, duniyabi borkot diye. Etolla Allar nobi formadde, sát kisimma manúicore hono saya no tákibo de halotor maze Allah taala arcor sayar tole zaga dibo, alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma, وشاب نشأ في عبادة الله. Ó zuwan ól, Onor maar foicár uore bót diyóre, onor bafor foicár uore bót diyóre, tuáñre boro goijjé de zuan ól, tuáñr zuan kiliyanore maa de bafe cúndoijja saibólla, maye hoto rait gúm no za, bafe hoto din gúm no za, tui zanos né? Idún hocco gorí maa de bafe duniyar cúndoijja, ador cúndoijja, thengor cúndoijja, cehérar cúndoijja, nokor cúndoijja no sa. Tui maa de bafor foicár uore bót diyóre dhuwá ola boinnos, taza córir ola boinnos. E zuan kiliyan zodi Allar rastar maze, ebadotor maze haçot dóile, ó nozuan ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, Allah taala onore yó arcor sayar tole zaga dibo, alhamdulillah. Aijja añí edde onore Allah taala eto cúndor nozuani donor foriyó, ó zuan ól, one azan fúnonor fore kene mosjidor maze boi táikko? One azan fúnonor fore kene hodún manúic duanot boi táikko? Kissú manúic mosjidot ai boi táke, kissú zuan mosjidor kunat ai tosbi zofer. Ar kissú zuan ól sar duanor maze, ze hono duanor maze boire suñça tanedde, mobail tanedde, mobail sadde, suñça dórai suñça hadde, sar kap loire sa hodde zuan ól. Allaye onore ekkán eto cúndor zuani diye, e zuani yián ken Allah taalar naformanir maze haçor? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ólore Allah eto boro takotwar bananor fore, eto boro cokticali bananor fore, añí edde one maikor awaz fúnonor foriyó zodi mobail gañçat táki giyé dóile, muazzinor azanor awaz fúnonor foriyó mosjidor maze aibar cúzuk no dóile, ó zuan ól, tor iman komzur ói giyói, tor imanor pawar homi giyói. Ebar imanor pawar zeto homibo, ebar galali goitte tottú ar dhor no lagibo. Imanor pawar zeto homibo, rastar tin fodor mudar maze boi boi toblig hontú faiyé de hobi tui. Toblig hontú faiyé de benni hade na hobi. Toblig hontú bair goijjé, gaththí loi loi góro no sa, toro no sa, inore ki faiyé de? In zobanottú bair óibo de, tor bútore zodi iman kamel no táke dóile, iman forifurno no táke dóile. Bout manúic ókkole tobligore inkar goredde asé, asé né naki nai ze? Otoco tobligore inkar goredde yiánor dolil, Allaye yiánor juab, Allaye 30 fara Kuranor maze sura Amma yatasaalun-or sura Abasa hoó de sura ibar bútore Allah pak Robbul Alamin toblig birodí ókkolor sualor juab diye, subhanallah. Bout manúic ar no hoó, toblig goille hoó de kafer na goriba. Kafer na toblig goriba, musolman ói giyé de ín lói duadi goró. Zara iman no ane, ítarar lói tuáñra ki goriba? Duadi goriba. E toblig ola toblig goredde manúicor góro góro no né? Musolman ókkolor góro góro no né? Imandar ókkolor góro góro no toblig goredde? Te ehón zara etek gorer ítara hoó de, toblig ín to kafer na musolman bana forer. Musolman ói de ín lói duadi goró. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó nozuan ól, zarar zehenor maze endilla háraf masala, háraf sual aiyé, monot rakíba, Allah pak Robbul Alamin sual yiánor juab Allah 1500 bosór age óite loi nobir maiddome diye, subhanallah. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Allar nobir zeéñtte Mokkar boro boro kafer ókkolore loiyóre zeéñtte dawot diya cúru goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hujura mubarakor, kamara mubarakor báttun ek andá sahaba aiyóre Allar nobire dhak der, "Ya Rasulallah, añáre ekka ei masalagan ekka buzai do na." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi to kamarar bútore, hujurar bútore Mokkar kafer ókkol, boro boro kafer ókkolore loiyóre atikka dawot dibálla cúzuk óiye, monozuk sohokare dawot der, ítarar hono fottí din lon no fa. Ó maa boinain ól, onor fuaindore talim dibálla gótona, Kuranor gótona bornona goridde, mere muhtaram dustó buzurgó. Aijja añí edde onor fuaindor bútore imanor pawar no tákonor harone biyáiye de fuain ókkole maa de bafor naformani gorer né naki no gore? Etolla fuainor bútore iman asé né náki nái, iín taza óibolla, buzíbolla góthona bornona gorí. Allar nobi zeéñtte Mokkar kafer ólore zeéñtte dawot der, Allar nobir ek anda sahaba bar kúlottún awaz der de, "Ya Rasulallah, allimni, allimni." Allar nobire bar bar zeéñtte Allar nobire mosala buzái dibolla hoór, Allar nobi bar bar hotá yíanor inkar gorér. Tiyóna añí dawot didde no dekón né? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobittún zeéñtte bar bar esrar gorér, "Ó nobi Muhammod, añí ekkán mosala fusár loibolla aiccí, añáre ekká mosalagán buzái do." Allar nobi to diyan no der, héyal no der, boro boro kafer ókkolore dawot dibolla atikká thaim fei diyanolla Allar nobi monozuk sohokare ítarare dawot diyat asé. Allah pak Robbul Alamin Kuranor ayat nazil goijjé, "Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma." Ó nobi Muhammod, one hattú muk firai raikkó de, hare buzái no diyóre, hare dawot dite laiggó de. "Wa ma yudrika la'allahu yazzakka." Tuáñttu zana nái de, zarare dawot dite laiggó, ítara iman aníbo né náki no aníbo, yián honó tuáñttu zana nái. Tuñí harare dawot dite laiggó, ar hare dawot fusár lodde, hone mosala fusár lodde, íbarttún muk firai felaiyó. Zarare dawot dite laiggó, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Allah to zare mone hoó tare mumin bonda bana, imandar bonda bana, musolman bana. Onor hátor maze imandar bononor honó takot nái, iman moto doulot dan goronor honó cokti nái. Hedayot donor malik añí Allah. Ó nobi Muhammod, tuñí harare dawot dite laiggó, ar hattú muk firai felaite laiggó. "Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talahha." Ze manúiccá zoldi gorí duñri duñri tuáñttún mosala loi bazi giyé de, mosala fusár loiyóre buzái dibolla, tuáñr dorbaror maze mosala cíkibolla aiccé, tuñí íbattú kene muk firai felaiyó? Añár bonda íba sok añdá óiliyo, añár bonda íba to mumin bonda, íbare dawot donottún aró tuñí zarare dawot dór ítarare afzol buli mone goijjó nobi Muhammod. Tuñí monot rakíba, tuñí zarare Mokkar boro boro kafer ókkolore dawot dite laiggó, ítarattún aró zibá imandar no buzer íbare buzonnan beci afzol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añí donor bútore zará imandar bonda ól, iman anonor foreyó tobligor birodita gorér, toblig no sine, mosóit no sine, madrasa no sine, moktob no sine, alem ulama no sine, elomdar no sine, mastor no sine, daktor no sine, injiniyar no sine. Íbar bútore imanor komzuri ódde etolla, íba elomdarore elomdar buli mone no gorér. Ó tobligi sáñti ól, gattí matát loi loiyóre, nizor jane male kurban di diyóre, one zibá no buzer imandar bonda, íbar hañsé buzó. Íbare zodi buzó de, tuáñrar akhlak dekíyore, tobligi sáñti ólor akhlak dekíyore, duniyar maze en kissú nozir ól asé, cóto cóto manúic ól Islam dormo kobul goijjé né náki no goré? Islamor cúndoijja honó kafer zodi deké de óile, duniyar maze en góthona asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Namazor maze 51kán foijjonto sunnot asé. Honó manúic zodi 51wán sunnotor riayot gorí zodi honó manúic zodi namaz foré de óile, Allar nobir zomanar maze sahabaye keram ókkolor góthona asé de ki hoit faro né? Sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobi cikka dewa onuzayi namaz forer, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Allar nobi formadde, sahabaye keram ókkol, añí nobi zeéngorí namaz foijjí, tuáñra yó eéngorí namaz cikíyore foroiya bono. Endilla sahabaye keram ókkol Allar nobi zendilla namaz foijjé, endilla gorí zodi namaz forer de óile, en góthona asé, namaz fora dekíyore kafer ókkole namazor training dekí, añára ze training mastor dóriyore karate cikír, Mastor dóriyóre training dir, e training to tobligi wala nomaz foredde, íbar nomazor bútore asé, subhanallah. Hóde en dormo, ze dormor falon goredde, dormo falon goredde, ze dormor ebadotor bútore, ki hóde añára ze foicá diyóre training di karate cíki, karate ín hoçor bútore agiyé, nomazor bútore agiyé hóde. E nomaz dekíyore Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar modde bohú manúic musolman ói hóde, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, dawot tobligor sáti ókkolor amol dekíyore, dawot tobligor sáti ókkolor luit gora dekíyore, muhabbot gora dekí, mehemanore mehemandari gora dekí, Afrikar zongolor bútore, bedini dec ókkolor bútore, emon emon manúic ókkol musolman ói giyói, ze manúic honodin musolmanor dormor, musolmanor nam to duror hotá, musolmanor decor dhahottún foijjonto áñçi no zaito. Endilla manúic óddo dawot tobligor mehénnotor sáti ókkolor akhlak dekí házar házar manúic musolman óiye, subhanallah. Endilla dawot ín kaforor dito hoddé no, musolmanor dibolla, musolmanor donnan hók beci, musolmanor dawot diyóre basar dóile hoçé dibo de, kafer ókkole dibo de. Etolla hóde tobligore ossíkar no goijjó, inkar no goijjó. Toblig tuáñr bouwore gora foredde, tuáñr fuaindore gora foredde. Iman anonor fore zara imanottú solo buzaibolla sar, iman háraibolla sar, iman anonor fore nomaz fori no zaner, iman anonor fore azan dile hoçé za foredde no zaner, iman anonor fore azan diyóre mosjidot no zaile keén no zaner, iman anonor fore zuan cokti, eto boro takot Allah donor fore zuan hili hoçé haçaibo de no zaner. Iman anonor fore imam edde kotibore hondilla izzot gora fore no zaner. Iman anonor fore elomdar ókkolore izzot gora fore de no zaner. Bole de ítar hañse toblig gori, ítare fakka mumin bana, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, añí edde fuaindor sinar bútore iman asé né naki nai, yián zodi añí edde buzito mone hoó de óile, وجلت قلوبهم. Ek nombor óilde Allar górottún dhak donor fore fore, Allah taalar dhak donor fore fore, one matár maze kuroil laikkó de yián zodi fissá felai do de óile, onottún Allar dhor zodi kolbor bútore aái zargói de óile, ó ma de boinain ól, onottún mone gora foribo de, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore iman fakka gori diye, alhamdulillah. Tóile ek nombor falla, ek nombor iman mafonor falla, Allar awaz fúnonor fore fore, Allar dhor kolbor maze thac gori aiyé de óile, buziba de ki onor iman fakka, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hazrot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur gótona bornona gore. Mere muhtaram dosto buzurgo, tabiin ólor bútore bohú boro tabi, tabiin ókkolor bútore bohú boro ekzon tabi gótona bornona gore de, mere muhtaram dosto buzurgo. Ó fordanocin ma boinain ól, Allar bonda fottek din mosjidor sadot uçíyore, dui talat uçíyore fañs wokto nomaz, nomazor fore tahajjud nomaz fore, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir gótona beggúnottún mukosto asé, zana asé. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih sópnot dekédde mara zonor fore Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir sáttore, cágirte sópnot dekédde ustadore, "Ó ustad, one duniyaittún entekal formaiyó, Allah taala onor sáte ki muamala goijjé? Allah onore jonnot diyé né naki jahannamot diyé, yián ekká añáre boyan gorí do." Sáttore zeéñtte sópno zugor maze Abdullah bin Mubarokottún fusár goijjé, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubaroke sópnor maze hoódde, "Cágirit fua, añí Abdullah bin Mubarok, eto elomdar manúic, eto amoldar manúic. Añí Abdullah bin Mubarokore Allaye jonnot di di yáttin aró, añí Abdullah bin Mubarokottún aró 10 dabol jonnot cúndor banai diyé, añár góror dhañor uggúa hoóñijjare." Abdullah bin Mubarokor góror dhañor uggúa hoóñijja. Íbar jonnot bóle Abdullah bin Mubarokor jonnotottún aró 10 dabol cúndor jonnot án hoódde, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Abdullah bin Mubarokor cágirte ustadottún hotá yián fúnonor fore fore ze hoóñijja mori giyói, hoóñijjar góror guccí thiya asé, tarár hañsottún zaiyóre fusár gorédde, "Ó hoóñijjar guccí ól, hoóñijjar fuain ól, Abdullah bin Mubarak añáre cópno zugor mazé dehádde, onor zamaire Abdullah bin Mubarakor jonnotottún aró 10 gun, 10 dabol cúndoijja jonnot diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor zamai ki amol goijjé dé, onor zamaittún ki amol accíl dé, añáráre ekká amollan cíkka do. Ítara góror manúic ókkole hoódde, añár zamaittún honó nek amol accíl dé añára no dekí. Añár zamaiye Mokkar zominor mazé hoóñijjagiri goittó, añár zamaiye doo banaitó, súri banaitó, kudal banaitó, fáñça banaitó, honda banaitó. Dinor mazé balur goromolla, roidor goromolla, dinor mazé ham gorí no faittó. Rati óile ekka ekka thánda foredde óile, añár zamaiye raite raitbór hoóñijja ham gorí, añára bou fua zará asé beggúnor rizikor bebosta goittó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hoóñijjar bouwe formadde, "Ó Allar banda, Abdullah bin Mubarakor cágirot fua, añár zamai dinor mazé honó ham gorí no faittó, ratiya ziyán ebadotor thaim, yián mazé doo bana goittó. Kintu añár zamai Abdullah bin Mubarak zeéñtte dui talar mazé uçíyore zeéñtte tahajjud nomaz forito, Abdullah bin Mubarakore Allah taala duitá hátu rahám formaiye. Ekkán óilde Abdullah bin Mubarakore Allah taala boro elomdar banail. Dui nombor mazé Abdullah bin Mubarakore Allah taala bicí foicáwala banail." Abdullah bin Mubarakottu dinot óile elóm foraito, fuainzindóre madrasat zai talebe elóm ólore fonná foraito, raite raitbór tahajjud nomaz forito, ibattún honó ham gorá no foitto, hamai gorá no foitto, foicáwala accíl dé tolla. Abdullah bin Mubarak ratiya dui talar mazé uçíyore tahajjud nomazor niyot bañdito. Ó Abdullah bin Mubarakor cágirot fua Moulana sáb, añár zamaiye hoóñijja banaitó, hoóñijja bonitó, añár zamaiye doo banaitó, kurol banaitó, kudol banaitó, hoóñijja hísafe. Añár zamaiye bari uggúa doo mazé maritó, añár zamaiye mattulor bari uggúa fáñçar mazé, hóndar mazé maritó, ar uggúa no mariyóre añár zamaiye Abdullah bin Mubarakor mikká sai sai sókor faní felaitó. Ó Allah, one Abdullah bin Mubarakore foicáwala banaiyó, elomdar banaiyó. Ibattún añár moto moidanot aiyóre ham gorá no fore, dine dinbór elóm fora, ar rati óile tahajjud nomaz fore. Ai Allah, añí hoóñijjattún mone hoódde Allah, Abdullah bin Mubarakor dhákot tíaiyóre ekka tahajjud nomaz fori fori hañdibálla. Ai Allah, kal kiyamotor moidane, hácoror moidanor modde añí hoóñijjare hoóñijja hoi no dhákiyo. Añí hoóñijjare Abdullah bin Mubarakor moto ekka nomazi hoiyóre dhákiyo. Ai Allah, añáttu dilor mazé mone hoódde, añáttu mone hoódde Abdullah bin Mubarakor moto tahajjud nomaz foribálla. Kintu añáttu fuain hába foredde yíanolla, añáttun rati óile añáttun hoóñijja ham gorá fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, arekkán amol bóle ki hoitó faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? Añár zamai zodi mosóidor azan fúinne dé óile, fañs wokto nomazolla azan diyé, azan fúnonor fore fore añár zamair dilor mazé ekkán endilla thorof foida óito. Hon cómoi mosóidot zaiyóre zomator sáte nomaz foribó, thorof yián loiyóre añár zamair hátor mazé has táke dé óile, hasin beggún átottún zori zaito. Subhanallah. Ó fordanocin maa boinain, Abdullah bin Mubarakor cágirde formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eggúa hoóñijja manúic ónor foriyó, ibar bútore bicí amol no tákonor foriyó, cúdu mattro Allah taala mosóidottú dhak der dé óile, átor mazé has táke dé óile has zori zaito. Allar bonda tahajjud nomaz foredde, ebadot goredde, iín sai saiyóre sókor faní felaito. Allah taala ekmattro e duiyán amolor borkote Allah taala manúic ibare boro mufti muhaddis sáfor age age jonnotot diye né náki no de? Cúdu age age jonnotot diye de no, mere muhtaram dustó buzurgó, Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diye, ze quality, ze high levelor jonnot diye, Allah taala ibá hoóñijja ónor foriyó, dilor mazé Allar nam fúnonor fore fore thorof foida ódde yíanolla, Allah taala manúic íbare 10 gun beci dami jonnot diye né náki no de? Ekmatro kiyór harone ze manúic íbar kolbor bútore ekkán thodof asé de, thodof yíane buzar de manúic íbar iman foriskar, alhamdulillah. Azan fúinno, ze honó hazot tákibo dekó, bazar, alot, zalot, gudat, ferat, ze honó miting misilor mazé azan fúinno, e durot bondo, dac gorí zodi tuáñr kolbor bútore zodi Allar dhor foida ódde óile, ettór mazé tuñí buzíba de ki Allah tuáñr imanoré kamel raikké, alhamdulillah. Ebar aññí de onor imanor pawar hoddúr asé né náki nái? Eddúror mazé onorár foto onorá di faribán to, incállah. Zará to nomaz foitté boro gorí aitó mone hoó, buzíba de ki Allah imanoré ehóno taza raikké, alhamdulillah. Ar zattú nomaz foitté aitó mone no hoó, ettú fora aiccúm, buzíba de tuáñr imanor mazé ki asé, durbol asé. Iman zettó durbol ó, tohón toblig olaré galali goríbo. Iman zettó durbol ó, imam edde hótibore, alemore, ulamare, mufti muháddisore galali goríbo. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, ek nombor imanor pawar, Allah taala ze mitar dan goijjé, e mitar diyóre buzít faribá. Mitar yíanor nam óilde Allah taalar dhor. Wajilat kulubuhum. Kolob boiye dhore fallai uça foribó kolob. Azan dile aijjó ki aññí eçé? Kolob mazé uggwá dakka diye. E dakka dedde óile, tóile tuñí ek nombor mitar diyóre mafi faijjó de tuáñr iman hoddúr asé, alhamdulillah. Erfore aijjó dui nombor. Allah pak Rabbul Alamine formar, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor samne soba óile, jolsa óile, waz fora óile, sódo sódo bacca ókkole Kuran Córif telawot goré né náki no goré? Háfeze Kuran hefzo goríbar somot ze cóbina foredde Kuran Córif telawot goré né náki no goré? Aññí edde onor fuzzí ainde tarabir nomaz foredde, mera muhtaram dosto buzurgo. Tarabir nomazor modde aññí edde onor fuzzí ainde Kuran telawot goré né náki no goré? Hefzohánar gura gura masum bacca ókkole Kuran telawot goré né náki no goré? Abdur Rahman Sudais, Abdul Wali Al Arakan, Arakanor boro boro kariyar Cék Ayub rahimahullahu taala alai, Héram Córifor boro boro imam ókkole Kuran Córif telawot gorédde, kari ókkole Kuran telawot gorédde, cúndor lager né náki no lager? Kuran telawot gorédde, e Kuran telawotor awaz fúniyóre nomazor mazé onorar imam sábe hoto cúndor gorí kerat foijjé, alhamdulillah. E kerat fúniyóre zodi onor kolobor mazé cánti fon de óile, Kuranor mahfilor awaz fúni zodi onor kolobot cánti lage de óile, Kuranor telawotor awaz fúni onor kolobor mazé cánti lage de óile, Kuranor awaz fúniyóre zodi onor mon zodi feres táke de óile, mobail gañçer de óile, mobailor mazé one Facebook sibite laiggó, mobailor mazé one ol sibite laiggó, ol diyóre YouTube sibite laiggó, Facebook sibite laiggó, Kuranor telawot aiccé, gano aiccé, nathok aiccé, belar awaz aiccé, midilingor awaz aiccé, harmonir awaz aiccé, nathok ókkole nacer dino aiccé. Onor ol zodi Kuran Córif telawot gorédde, Kuranor telawotor mazé onor ol foijjé de óile, ó maa boináin ól, monot rakíba, Kuranor foti muhabbotor harone, Kuranor mazé ol di faijjó de yíanor usilai, Kuran foredde fúnibar muhabbot onor kolobor mazé zomai raikkó de yíanor usilai, dui nombor mitaror harone Allah taala boyan gorédde, ó banda, Allah taala tuáñr imanoré taza raikké, alhamdulillah. Huzur ekkán siyar do na. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, Kurane Karim telawot gorédde, hefzohánar fuzzí ainde Kuran telawot gorédde, iyór mazé ke hefzohána bainné, ar góror matár uore kella hefzohána bainné. En hoiyóre aññí edde onor nan duiyán theng, duiyán hátola, duwá sókola. Bohú manúic ókkole Kuranore muhabbot no gorédde manúic ókkol asé né náki nái? Maikor awaz fúnedde, maikor awaz diyóre kella mobailor mazé hoto dhoilla waz ókkol asé, mobailor mazé thanile waz ín fúna za. Ar waz ín eto boro boro maikor awaz diyóre kella waz fora diya forer hoi hoi. Tin fodor mudar mazé boi boiyóre waz gorédde ítara, waz fora dedde ítara. Elakar manúic ókkolor bodnam gorér né náki no gorér? Ó fordanocin maa boináin ól, zetukkún foijjonto maikor awaz duara Kuranor hotábattára salu tákibo, hadisor hotábattára salu tákibo, Zeddúr foijjonto maikor awaz zar, Allah taala eddúr foijjonto rohomotor nozore sai tákibo, alhamdulillah. Ó ma, ó, guná gorí gorí zodi onora boro boro awaz di diyóre, sairó dhakor maincóre zodi gúm zaito no dódde óile ma, ó fordanocin ma boinain ól, one monot rakíba, one cúdu ek dhoilla guná goródde no. Zedún mokhlukat ókkolore one hoctho dito laiggó, zanola zedún mokhlukat ókkol añára dekír otóba no dekír, meçir bútore asé, meçir uore asé, kuicca óite loiyóre, háf óite loiyóre, beng óite loiyóre, bembini óite loiyóre, mucá óite loiyóre, masi óite loiyóre, duniyar mazé zedún januar ókkol, onorar maikor awazolla, onor maikor awazor mazé nas gan diyo diyanolla, zedún Allar mokhlukat ókkol zikir gorí no farer. Allah hoódde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Ó fordanocin ma boinain ól, Allaye zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, insan zati óle ebadot gorédde óile aññí edde one funir, jine ebadot gorédde ín aññí edde one no dekír no funir. Allar mokhlukat ókkol faike gasór mazé boi boiyóre awaz dedde, ín awaz bóli no tharis, ín beggúnor nam óilde zikir. Bot gasót boi boiyóre, hattól gasót boi, címar thelot boi boi, sóço sóço faki óle kisir misir awaz dedde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Allaye zedún jandar mokhluk foida goijjé, ín beggúne bóle zikir goré, kintu aññí edde one ítarar zikire buzí no fari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún zikir goré de mokhlukat ókkol, e nas ganor maikor awazor harone zikir gorí no faribó. Ó ma ól, one fualla bou aníbar cómot, zerfua biya dibar cómot, natire han furai dibar cómot, natire musolmani goraibar cómot, maik diyóre boro boro awaz diyóre nas ganor awaz funaiyó de. Kiyamotor maçor din onottú amol asé de ín diyóre jonnotot zaito to duror hotá. Zedún jandar ókkol zikir gorí no fare, tosbih gorí no fare, ín beggúne bóle onolla nalic goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu mattro zedún maiyafuain ól zikir goré, rati óile zikir gorédde maiyafuain ól asé né náki nái? Rati óile zikir gorédde morotfuain ól, murobbiyaine keram ókkol asé né náki nái? Tobligi sáti ól tin din lagiyé de, ek sil lagiyé de, dui sil lagiyé de. Fuañitta uçíyore, 3ta bazi uçíyore, hát thani thani hoór, "Allah, ai Allah, añí zobon hale guná goijjí, beggún maf gorí do. Añár fuain de guná goijjé, maf gorí do, rizikor bebosta gorí do." Fuañitta uçíyore tahajjud nomazor mazé hañder né náki no hañder? Ó gana goráiyo de manúic ókkol, ó mokhlukat ókkolore hoctho diyo de manúic ól, fuañitta uçí tahajjud nomaz fori no fare tuáñr maikor awazolla. Ze maiyafua tahajjud nomaz fori no fare, ze Allar woli buzurgo sáb nomaz fori no fare, kiyamotor maçor din ín beggún ek dhákot ói tuáñlla nalic goríbo. Allar hañsé manúic to guná goré, nalic goillé Allah kobul gorón no gorónor sombabona táke. Zedún mokhlukat ókkol aññí edde one dekír, tará Allah taalar tosbih bade ar kessú no goré. Jin ókkole tosbih gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, feresta ókkole Allah taalar ebadot gorér, feresta ókkol óite loi, jin ókkol óite loi, musolman mumin bonda bondi óite loi, zedún aññí edde one soke dekír otóba no dekír, zedún mokhluk meçir uore meçir tole asé, ín beggúne zodi aññí edde onolla kiyamotor maçor din nalic goré de óile, aññí edde onottún jonnotot zaite beci deri lagibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor awaz funile dilor mazé muhabbot laga foribo. Waz mahfilor awaz funile dilor mazé muhabbot laga foribo. Imam sábe boyan gorédde, hótib sábe boyan gorédde, ín funile onottú muhabbot laga foribo. Ó ma boinain ól, Kuranor awaz funiyóre zodi onottú dilor mazé muhabbot lage de óile, Allah hoódde, bonda, dui nombor mitar dara tor imanore tui mafi faijjós. Allah taala tor imanor powerore ehóno kamel raikké, alhamdulillah. Ar zodi Kuranor telawot funi, Kuranor muhabbot dilor mazé zomai no faro, Kuran foródde ítarare deito mon no hoór, Kuran foradde ítarare deito mon no hoór, Kuranor awaz maikot tuli de zaito mone no hoór, Kuran hádisor awaz maincóre boyan gorí de zaito mone no hoór. Bonda, mone goríbi tor iman fatla ói giyói, tor endilla iman yián iyóre, tor iman fatla ói giyói de yíanolla, tottú maincóre galali goittó ki no laibo, galor mazé baza no tákibo. Te dui nombor iman mafanor mitar ki ze? Hoó na ze? Kuran telawot goille ki laga foribo dilor mazé? Kuranor mahfilore dilottún bálobacá, waz mahfilore dilottún bálobacá foribo. Ek nombor ki amol óiye ze? Allar dhor. Allar nam fúnonor fore fore zodi manúic íbar dilor mazé ki aiyé de óile, dhor aiyé de óile buzá foribo de ki íbar dilor bútore ki asé? Dui nombor, Kuranor mojlis, hádisor mojlis, hanor mazé fúnonor fore fore, Kuranor hotá, hádisor hotá hoónor fore fore, íbar dilor mazé zodi cánti lage de óile, dilor mazé aram lage de óile, Kuran walaré muhábbot gorani aiyé de óile, buzíba de ki tuáñr bútore iman ki asé? Kamel asé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé formar, الذين يقيمون الصلاة. Er age Allah pak Rabbul Alamine formar, وعلى ربهم يتوكلون. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi hár ekkán hazor mazé Allah taalar uore tawakkul rakí faijjó de óile, onor fua uggúa mara giyé, sóñço belai mara giyé, sóñço belai mara giyé ar one maar dilor mazé bordac no óiyer, bafor dilor mazé bordac no óiyer. Allah pak Rabbul Alamine goijjé de yíanor uore onottún biccac no óiyer. Allaye enka goijjé, enka no goré. Añárar fua uwá maijjé, 10 fañssúa fua asé de, ítarar fua uwá no mare. Dilor mazé dóilla bodóilla sual aiyé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla aró aññí edde onor góthona, aññí edde onor góror bútore zodi honó manúic zodi endilla fuzzíyan zodi goribi hálotot dahá za de óile, háibolla kessú nái, loibolla kessú nái, ocústo óiye de hácfatalot zai cikissá gorár moto takot nái, cókti nái, mone mone hoódde añáre eto boro biyaram ken dilo, ziyán aññí bordac gorí no fari, sói no fari, endilla biyaram ken añáre Allaye dilo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fuain edde bosór biyani, 1 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, 2 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, zoto beci fuain ór, Allar nobir hádisor modde formar, Allah taala manúic íbar rizikore barai dibo, alhamdulillah. Kintu aññí edde one Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkolor hotá fúniyóre, idún fuain edde óile fua íbare hábaiyum homto, fua íbare findaiyum homto, fua íbare elóm cíkaiyum keéngorí. Eén hoiyóre Allah taalar uore tawakkul gorá foittó de, tawakkul yián nosto ór né náki no ór? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol, Arkanor zomin zeéñtte félai aiyér goi, zomin félai aiyóre zeéñtte Bangladecor zominor mazé théng ekkán diyó, Bangladecor zominor mikká saiyóre mone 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 goijjíla, añára hon zagat zaiyóre tákiyum, Kutubalang náki Balukhali náki Thengkhali náki Zamtoli náki Hakimpara náki Sobullahara, hoçé tákiyum yián aññí edde onottún kolbor mazé no accíl. Aññí edde onor kolbor bútore ekkán tawakkul accíl, ó mere muhtaram dustó buzurgó. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Ó musolman ól, aññí edde one ekdin mora accílam, murda accílam, duniyar mazé wujudot no accílam. Allah taala dusra bar Allah zinda goijjé né náki no goré? Allah taala duniyai deháiye, maar feçottún abiccor mazé aññí honó córnor hoor findiyóre accílam né honó, aññí honó ceruwa longi findiyóre accílam né honó, ze Allah taala añáre maar feçottún abiccor mazé lenda funa ainné, e Allah, ekka ekka boro ónor fore fore, añár mukor mazé, thengor mazé, fiçor mazé, sairó dhakottún Allah taala forda diyóre gíri raikké né náki no raké? Ze halotor mazé aññí lenda funa accílam, ze Allaye añáre abar fucákor bebosta goijjé, ze Allaye añáre Arkanor zominor malik banail, duanor malik banail, fucár malik banail, gas gosular malik banail, gudar malik banail, faharor malik banail, ze Allaye añáre kuthi kuthi somfotor malik banaiyé, e Allaye abar añáttu zomin hári loiyóre Bangladecor zominot aiccí, Bangladecor zomin yíano Allah taalar sokor baire no. Ze Allah, aññí lenda funa accílam de halotor mazé Allah taala añáre tuáñgor banai, añáre ceruwa longi findaiye, Amerikar, Japanor, Londonor, Thailandor longi findaiye, Kuriyar hoór gaar mazé fiñaiyé. E Allah pak Robbul Alamin, añár gaar mazé kuruta no tákileyó, maiyafuaindor matár mazé matá hoór no tákileyó, dami burka loibolla cómoi no faileyó, Allah pak Robbul Alamin, Bangladecór zominor mazé Allar bonda bondi ibáre fiñáibo de, hábaibo de, zagar bebosta goríbo de, yíanoré tawakkul goijjílam né náki no gorí? Allaré tawakkul goijjí de, Allaye eçé 10 hát, 15 hát, 20 hát zagar malik banaiyé náki no banaiyé? Boiçá hábar né náki no hábar ze? Ó duniyar musolman ól, tawakkul Allaré goijjílam de tolla, Allah taala dukkót no raké. Allah taala cúkkot rakíte rakíte en cúkkot banaiyé, ek bosta, dui bosta soil hamaibólla ek mac foijjonto manúcor góror mazé alsuwa no foré. Allaye en cántit raikké, cúdu zaiyóre hangán buwá gorai dile bosta hañdót uçér né náki no uçér ze? Ere muhtaram dustó buzurgó, ín beggín óile Arkanor musolman ól, bordar far óibar mazé duniyar honó maincór uore tawakkul no goré, ekmatro Allah taalar uore tawakkul goijjé, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hábai fare, luwait fare, marit fare, beggúnor malik hon Allah. Tobligot zaile one zodi Allar uore tawakkul goijjó de óile gór yíanore salanor malik hon? Imam sáfore 10,000 tiañ beton dódde no, hotib sáfore, abed sáfore 20,000, 30,000 beton dódde no. Ekkán femili salaite sádde óile 20,000 óite loiyóre 30,000 foijjonto tiañ hóros ó. Cúdu 5,000, 4,000 tiañ diyóre imam sáfor gór keéne sole? Imam sáfe tawakkul goijjé de hár uore? Allar uore. Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Allar uore zodi honókiye zane male tawakkul gorí faijjé de óile, dile zane tawakkul goijjé de óile, Allah hoódde manúic íbar somosto zoruriyat fura gorí dibolla añí Allah ekzone kafi, alhamdulillah. Etolla tawakkul ziyán asé, hár uore foribo ze? Allar bondar gótona no fúno onora? No háiyum, kessú háitam no. Keéngorí hába de sai? Añí no háidde óile Allah keéngorí hába de sai? Añí no háidde óile Allah keéngorí hába de sai? Zidde zidde no hái, no hái. No háite, no háite, no háite, no háite. Fúaite, fúaite, ma sokór faní dórer, "Ó fut, ó fut, tui zodi no háidde óile, añí ma to mori zaiyum, fán lager." Baf hañder, ma hañder, egana gucthí hañder. No hái keéne moribi ó fut? Fuain hodin ma bafor sámne eto binoy, eto muhábbot. Mare sulot dóri tanileyó, bafore longi dóri tani fári fári felaileyó, bafore mailleyó, mare mailleyó. Tarfore fuain zodi hostot foijjé de óile ma de bafe ar bordac no gore. Ibáre hoó de ma baf. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bonda, no háiyum, háitam no. Allah keéngorí hába de yían saiyum, añí háitam no, no háiyum. No háite no háite foran zazzar ói zargói, mere muhtaram dustó buzurgó. Maye bordac no gorer, bafe bordac no gorer. Ó fut, no háiyore keéne moribi ya? Maye zodi hána sázai de dóile, fuaye mattún aró dur ói zagói. Zaite zaite gobir zongol, agun zongolor bútore goli giyói. Ma to ma, mattún bordac no óiye de, maye hánare sázai loi, gusto salon kúcbu uçe de endilla sázai hána loi, filet loiyóre, fua hoçé zongolor bútore asé, zongolor bútore zaiyóre, fuar muúntun hánar filet diyóre aigiyói. Ó fut, no háiyore no mori, yián bála no, zid no dóris, Allaye hábaite saile hábai fare, no hábaite saile no hábai fare. Allah toré hábaite saádde óile tui no háileyó, 1000 bar no háiyum hoileyó, Allah taala hábaibar taakot asé de tolla, tor rizik táke de óile Allah taala toré hámaha hábaibo. Ó fut, mui mar hotá fúno, añí mar hotá fún, añí bafor hotá fún. Ó fut, tui Allar loiyóre zid no dóris, tui no háiyore no tákis. Fuar sámne zette hána fagaiyóre diyé bóle, fuaye mas zalani hoçé zaitam en hoi, yíanttún arekká dure zaiyóre córi giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, hána ek zagat táki giyé, fuar mikká córi giyé, ma górot aigiyé, fuare hána di. Hána emon mozadar hána, emon mistidar hána, sóolor gusto, gorur gusto buni de dóile, zongolor bútore gusto salonor kúcbu uçíbo né náki no uçíbo? Zongolor bútore faháradar asé, Zongolor bútore kidnap goróya asé, zongolor bútore dhahaito asé, suro asé. Suro thík moto hána háibar takot nái, dhahaitottúno thík moto hána háibar takot nái, ek bela háile arek bela uwaiccá táke. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, suro ólor fathi óle, dhahaito ólor fathi óle, thol fathi ól zongolor bútore thol dedde eçe, en mozadar hánar kúcbu aiyé, ze hánar kúcbu ar zongolor bútore honódin fa no za. Kúli deké de ki gusto búna, mozar hána. Mere muhtarom dustó buzurgó, komandar sábor hañsé fún dilo, telifún goilló, komandar sáb, añára uggúa hánar buska faiyí, hánar uggúa gabala faiyí. Gusto salonor hána emon kúcbu, komandar sáb to beci salak. Komandar sábe hoódde, hóbordar, hána ín honókiye no dóijjo. Hoito fare zongolor bútorottún dara dhahaito ólore bic maki diyóre, hána diyóre, añára háidde óile mori zaigói fán. Añára moribólla, añárallá unduror dabai diyé fán, ocúd diyé fán lager. Age tuáiso, zongolor acefacé honó honó manúic sai táikke de, luwai táikke de asé né só. Honó maincé añára hána ín háiyore mori zargói né náki no zar, yían sai táikke né ekka só. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, dhahaito óle zeéñtte sairó dhahattú obizan salaisar, dekér de ki uggúa nozuwan cúndor, nozuwan cúndor fua, en cúndor taza, toru taza fua, no hái no loiyóre fua zargói, biyaraimma boni zargói, uggúa thatka zobok faye. Ibáre hoódde, zobok, hána ín ki tui bic maki diyóre añáráre hábaibolla sai táikkos de, náki ar ki, añáráre ekka boyan gor. Íte hoódde na, aññí no háiyum hoóidde, maar muúntu no háiyum hoói, bafor muúntu no háiyum hoói. Aññí no háidde óile keéngorí hábadde saiyum hoói. Allaye keéngorí hábadde yían saidde tolla, aññí hána ín no háiyore zongolor bútore lukaiyí goi. Dhahaite hoódde, misá hotá no hoóis, tui age háisa, íte zodi ek lukma háiye de óile no more de óile tóile ítara háibolla. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó dhahait bái, ó surol dhahait ól, aññí honó bic maki di de no, añáre kosom dile do, cófot dile do, aññí hána ínor mazé bic maki di de no, meherbani gorí añáre ekka no hábaiyo. Aññí no háiyum hoóidde, aññí keéngorí Allaye hábade yían saidde. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sure hoódde na, tottún háiyore dahá foribó. Tui zodi no hoódde óile toré rakítam no, toré duniyaittún asto nabud gorí félaiyum. Íte hoódde aññí háitam no, dhahaite hoódde há foribó. Íte hoódde aññí háitam no, dhahaite hoódde há foribó. Ó duniyar musolman ól, Allaye hábadde óile duniyar honó maincé no hái no fare. Allaye no hábadde óile duniyar maincé hái no fare. Ó fordanocin maa boináin ól, íte zobanottú barbar zikir gorédde, "میں نہیں کھاؤں گا، کیسے کھلائے گا میں دیکھوں گا۔" Allah keéngorí hábade yían aññí saiyum, aññí háitam no. Aññí no háiyum, keéngorí hábade yían saiyum. Dhahaite óile ítare maitte, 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 sendal loiyóre zeéñtte suara cúru dóijje, ítar húñc giyán zeéñtte bondó ói zargói, mere muhtarom dustó buzurgó, toratori hánar filitottún loiyóre uggúa lukma galot golai diyé, subhánallah. Erfore dhahaite hoódde, zagói, ebar toré Allah aitó no. Ebar filit loiyóre dhahaite báke zuga háilo. Ibá keén goijjé? Cúza maadde góror hañsé giyé, bafor góror hañsé giyé, elakar mosjidor mazé nomás foitte zaite aiyé. Ó duniyar musolman ól, ó fordanocin maa boináin ól, aññí no háiyum háiye, Allah keéngorí hábade saiyí, mere muhtarom dustó buzurgó. اللہ اس ذات پاک کو کہتے ہیں، جو نہیں کھاتا ہے اس کو مار مار کر کھلاتا ہے۔ Ó fordanocin maa boináin ól, Allah hoóde ibá hondilla hoóit faro né, zibá no háiyum hoó, ibáre sendal loiyóre suarai suarai háde, ibár nam óilde Allah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, one no háiyum hoileyó hábanor tarík foijjonto óile rizik foóñsibo né náki no foóñsibo? Ar one zodi rizik háiyum hoileyó, Allar kudurotor pakor zodi onor bútore zodi rizik zodi no baçe de óile one kual duni felaile hái faittá no. Bohú manúic óle gustor tukura galor bútore golai diyóre, gustor tukura yián feçor bútore foribar age duniyaittún mara giyé né náki no za? Ó duniyar musolman ól, habonor malik Allah, rizikor malik Allah, maronor malik Allah. Ó fordanocin maa boinain ól, hono manúic zodi Allaye hába de, Allaye mare de, Allaye Arkanor zominor musolman ókkolore zomin hára banai, terfalor sanir bútore bosobas gorait fare de ibá Allah. Tuáñgor manúic edde gorib manúic, beggúnore terfalor bútore raikké né náki no raké? Fucár bol daháito, komotar bol daháito, pawaror bol daháito, eçé aiyóre beggúnottún matare mikká gorí táka foijjé né náki no fore? Bilding gór, tottar gór, zukuri gór, beggún Bangladecor zominot aiyóre soman óiye né náki no? Ibár nam óilde Allah. Hono manúic zodi hár halotor mazé biyaram óiliyo, aram óiliyo, biyaram yián añár galottú endilla no hoiyó. Ó Allah, añár fua to ettór to hosúri no goré, añár maa baf to ettór hosúri no gorí, añár fuare ekká ettór biyaram diyo, añáre ekká kensar diyo, alsar diyo, añáre ekká kensar rugi banaiyó, añáre ekká feçor bútore fattór ola rugi banaiyó, añár feçor bútore kella atir mazé fehana zomi giyói, sáta zomi giyói hoór Allah. Yián to añí bordac gorí no fari, añáre ettór kella biyaram diyo. Allah hoódde, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Bondaye zeddúr sói fare, Allaye bóle eddúr de de, subhanallah. Bondaye sói no fare de yián Allah no de, Allah zalem no. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah bondare asan goitto sa, kothin goitto no sa. Onor zoban dara zodi hoó, "Allah, añí sói no fari de yián kene añáre dila, añí bordac gorí no fari," en hoi zodi hono manúic zobanottún zodi bair gore de óile, Allar nobi formar, manúic ibá Allar hókumor sáñte manúic ibá gaddari goijjé. Allah ziyán gore yíanor ibáttu ekin nái, biccác nái. Allah ze zalem noó, en hoi de yían ibár dilor mazé biccác noó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúicottú bicí gorom lager, gorom lager de yían zodi one en amol diyóre sabit goijjó, nomaz céc ónor fuare fuare, nomaz foriyóre mosjidottún zodi duñran maijjé de óile, ó bonda, one sunnot no fori mosjidottú duñran maijjó, onottú zodi fusár gore, tui mosjidottún toré hono maijjé fán gorí kella neeli agiyós goi, ó bazi re, no hoós ena, añáttu gorom lager de, añí gorom bordac goríyóre mosjidottú neeli agiyí goi. En hoódde óile manúic ibáttún touba gora foribó Allar dorbarot. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, kiyólla hoit faro né? Gorom diyóre añí edde onore Allah taala emtehán goredde, hono sunnot no foriyóre duñran maron no saádde. Gorom lagedde en hoiyóre mosjidor mazé nomaz no foitto zon no saádde. Gorom lagedde en hoiyóre hono modorasat no zon no saádde. Gorom lagedde en hoiyóre hono nesa bisilla galai felan no yián saádde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar ebadot goitté zodi zoto hosto lage, toto ajor barai dibo, zoto kothin ó, toto ajor barai dibo. Dawotor moidanor mazé zodi manúicore dawot dito zai, maincór galali fúna fore, maincór mair há fore, maincór humki fúna fore, domki fúna fore. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, monot rakíba, añárar ebadot, añárar dawot, Allar nobir dawotor sáñte mili zargói. Ar na hoó, nobi ólore ze hosto diyé, Allah taala, Allar nobir warisdar ókkol zará asé, ítarare endilla hosto der mani, Allar nobir, ibá Allar nobir amolor sáñte, Allar nobir dawotor sáñte, tobligi dawotor sáñte, rastar mazé gail fúna foredde, tobligi hoiyóre, normota gorí zola foredde, dei no foredde, iín beggúnor mana óilde, tuáñr toblig, Rosulor tobligor sáñte mili zargói, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, biyaram donor malik Allah, biyaramottún aram donor malik Allah. Zobanottún enka gorom lager, enka biyaram óiye, ettór ken biyaram diye, nacúkuri hotá zobanottún bair no gorí. Allah biyaram diye, Allattún muhabbot lagi de biyaram diye. Allah, añí biyaram tákonore zodi onottú fosóndo lage de óile, añár biyaramore aró lamba banai de. Añí zodi Allah onor piyara mahbub bonda boni giyí goi, añár guná zodi maf óiye de óile, añáre ek aramiyot hásil gorai do. Allar hañsé zoban darain dile cúkuriya ada gora foribó hoódde. Ehón añár amolor duara añí zodi eén ekkán zahér bahéri haz dahái, koor kúli maijjé de mikká mela, sentar giyé de ar mikká, duran maijjé de ar mikká, iín beggúnor duara buzí de, añí zeddúr sói no fari, dur Allah añáre ki der gorom der, yián buzá no zar? Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullahu taala alaihi formar, ó duniyar musolman ól, beci gorom lager hén hoiyóre maincór muúntu zahér no goijjó. Kiyá? Beci gorom lager de yián zahér goijjó. Ar beci aram lager de yián to honodin Allar hañsé zahér no goró. Aram lager hoiyóre tui mosjidot zai Allare aramiyotor kúcbu no dahó. Onottún aram lager de yián onor amolor duara, hamor duara, ebadotor duara Allar hañsé tui tarif foóñsai no faro. Ekká gorí gorom laiggér ar Allaye tuáñre nainsafi goijjé buli mone goijjó, nauzubillah. Etolla boro boro akabir hozrot ókkol, mufti muhaddisine keram ókkole formadde, hoóde enkén gorom lager, en hoiyóre maincór muúntu narazugi zahér gorónanot de yián to kufir en hoiyé, nauzubillah. Kiyá? En gorí gorom lager en mani añí sói no farir. Tóile Allaye añí sói no farir de endilla ki der? Tóile to Allah zalem ói zargói, nauzubillah min zalik. Imam sábe namaz forai, óuror hátarot boi, jainamazot boi, gorom lagile zodi ma sunnot fori faro de óile, ar tuñí musolli óiba, tuñí to duran kamara goró. Ar zahanor cúro cúro taleb elom ól, 24 gónta kurta gat diya, fouri gat diya, abar sáb ól, imam sáb ól, 24 gónta ek forol no, dui tin forol gat diya. Onorár thíke cúdu kiyal borabor no, añçu borabor, kiyóttu surgira borabor. Iddur gat diyóre zodi sunnot de foroz beggín foriyóre zodi Allar narazugi zahér no gorí zodi mosjidottu neeli faro de óile, ar one ken buçu gorí narazugi zahér gorí sunnot no fori tuáñr. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kuranor ayator mikká sailé beggún kufirir bútore camil óibo hoiyé, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Bandaye ziyán sóijjo gorí fare, bordasto gorí fare. Allaye bole, banda ibáre eddur biyaram de, eddur azab de, yáttin aró beci sokto azab no de. Etolla gorom lagileyó, Allattú muhabbot lagi de gorom de sai, hotún gorom dit fare. Allah aró hotún muhabbot gorí fare sai. Are, hosto gorí gorí goromor halotor maze sunnot só fori neeliba, Allah tuáñr namazore kamil gorí liye, alhamdulillah. Tóile biyaramor malik hon, hábonor malik hon, cánti ocántir malik Allah. Hár ekkán jinisor tawakkul zodi one Allar uore gorí faijjó de óile, Allah taala Sura Anfalor dusra nombor ayator céc oncor maze formar, وعلى ربهم يتوكلون. Bouttú biyaram óiye, fuaindóttu biyaram óiye, ma babottú biyaram óiye, fucá nai daktoror hañsé zaibolla, hábaibolla, findaibolla, horor fucá nai. Hábonor malik Allah, findonor malik Allah. En hoiyóre beggún ar amol diyóre Allah taalar uore tawakkul gorí faijjí de óile, Allah hoódde, banda, tin nombor iman mafonor mitar, tor iman tui mafi faribi. Tui zodi beggún Allar uore tawakkul gorí faijjó de óile, tor iman kamil óiye, alhamdulillah. Ebar eddur maze tin nombor mitar dara añí edde one buzít fari de, añárar bútore hoddúr iman asé né naki nai. Añára hono hono somoi Allar uore tawakkul háraite, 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 háraite mayus ói duniyaittú mara za fore. Zendilla biyaram, zendilla ocánti, in beggúnor somadan hól gorí donor malik hon? Allah fare naki no fare de bái? No fare? Allah no fare? Kissú aiccé né abicor maze? Ho kezi soil annila, ho kezi torhari annila, ho kezi gusto annila, ki hoóde hozura hoor annila, góror saçal hoón annila, terfal hoón annila, ki hoóde bera hoón annila, terfal hoón annila, bañc hoón annila. Allaye kafir ókkolore, musolman ókkolor, ki hoóde yekinor ikká sai, tawakkulor ikká sai, kafir ókkolore gulam banai diye naki no? Hoóde tin nombor mitar iman mafonor. Ek nombor mitar ki de? Ek nombor mitar ki? Allar nam dóronor fore fore dilor maze Allar dhor monot rakíba, Azrail óibo abar. Ek nombor ki de? Iman mafonor mitar. Allar nam dóronor fore fore Allar dhor kolbor maze ki aiyón? Kolbor maze thorop foida ón, Allar thorop foidar. Ki de? Dhor foida ón kolbor maze. Dui nombor ki de? Kuran ede hádisor hotá fúnile monor maze cánti lagon, bála lagon. Iman baronor alamot hoiyé diye, buijjó né de? Tin nombor ki de? Tin nombor, Allar uore tawakkul goron. Fottek házor maze Allar uore tawakkul goron. Erfore sair nombor formar, الذين يقيمون الصلاة. Ó duniyar musolman ól, Zará fañs wokto nomaz jomator sáñte adai goríbo. الذين يقيمون الصلاة. Uggwá óilde nomaz fora, ar uggwá óilde nomaz kayem gora. Nomaz fora mane thullur thullur sóida di za. Cukkurbaror din beggúnor fisone ai, beggúne age soli zar. Ibáre yó nomaz fora hoó. Nomaz foitte aiccí, sóidar mazé théng duniyan tuli di, ibá yó nomaz fora. Nomaz foitte aiccí, niyot bandonor fore sarí mikká sa, ibá yó nomaz fora. Nomaz foitte aiccí, niyot bandonor fore aññí edduonor zehen nosto ór, ibá yó nomaz fora. Uggwá óilde nomaz fora, ar uggwá óilde nomaz kayem gora. Nomaz zodi hono maincé zodi kayem goitto saá de óile, fordanocin maa boinain ol, nomazor mazé 51 foijjonto sunnot asé. E sunnot ín adai gorí zodi hono manúic zodi nomaz adai goré de óile, Allah taala manúic íbar nomazore kayem gorí dibo, alhamdulillah. Ó maa boinain ol, Hozorot Zunnun Misri rahimahullahu taala alaihir gótona e donottún beggúnottún zana asé. Nomaz foille manúic ól hondilla kamiyabi ó, nomaz foille manúic ól hondilla dami bone, nomaz foille manúic óle osombob jinis sombob banai fare. Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur gótona e donottún zana asé. Abdur Rohman rodiyallahu taala anhuttún en ekkán biyaram accíl, ziyánore sóafiyara biyaram hoó. Ziyánore biyaram yián aile manúicor húñc giyan thík no táke. Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu biyaram ibár mazé forile manúic óle hoitó de, Abdur Rohman ar ziyata nái. Niyacot de ki zaito bole de? Bondo ói zaito. Endilla biyaram foitto Abdur Rohmanottún mazé mazé. Arek din mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhuttú zeéñtte biyaram óiye, eçé ottú diyo faní. Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhuttú zeéñtte en biyaram dóri giyé, mere muhtaram dosto buzurgo, faijja aijja beggúne hoódde Abdur Rohman ar nái, duniyattún entekal formaiye. Dhaktor aiyóre dóri saádde, ibá to farai giyói. Faijja aijja manúic beggúne hoor sirer, hoor silar, hoor façer. Kobor kúriya, kobor kúnde. Abdur Rohmanor bibiye mon sóro gorí Allar dorbaror mazé hañdi hañdi hoódde, Allah, ai Allah, osombob jinisore one sombob banai faro Allah. Ai Allah pak Robbul Alamin, onor hañsé zodi asróy lodde óile one osombob jinisore sombob banai faro Allah. Añár cami zodi duniyaittú entekal formadde óile añáttu duniyair mazé Allah baade ar kiyó nái. Cami baade añáttu sahara ar kiyó nái. Ai Allah, one osombob jinisore sombob banai faro hoói. Hozorote Abdullah, Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye dui rakát nomaz fora cúru goijjé. Dui rakát nomaz foriyóre uçíte deri, Allah taala Abdur Rohmanore húñc giyan firai dite deri nái, subhanallah. Ze manúiccúare dekíyore dhaktore mori giyé hoiyé, kobor kúriya kobor kúnder, hoor silaiya hoor silar. Jonazar nomaz foraibólla, gusól dibólla beggúnor bebosta gore. Dui rakát nomaz foronor fore Allah taala Hozorote Abdur Rohmanor giyanore Allah taala húñc gorí diye, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorote Abdur Rohman zeéñtte húñc óiye, manúic ókkole fusár gorédde, "Ó Abdur Rohman, añára onor círa dóri sailam, rok dóri sailam, onorttún zan nái, foran nái. Dhaktore sartifiket diye one mori giyé goi, kobor kúijje de koboror mikká só. Tuáñlla hoor ainné de hooror mikká só. Tuáñre abar Allah taala dusra bar zan keéne diye, añáráre ekká boyan gorí do." Ó duniyar musolman ókkol, añáre foóila sátor mazé Allah taalar hukume ek feresta aiyóre hoódde, "Allar banda, onore ekká Allar dorbarot zaite hoói." En hoiyóre duizon feresta, duizon duitá háttú dóriyóre añáre Allar dorbar foijjonto loi zargói. Hotát gorí areggúa feresta aiyóre hoódde, "Ó duizon feresta, Abdur Rohmanore Allar dorbar foijjonto no loi zaite hoiyé." Dusra bar húñc giyan thík gorí diyóre Abdur Rohmanore ekkán notún ziyata banai dite hoiyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ókkol, añáre Allah pak Robbul Alamin kissú kissú duniyair mazé Allah taala Allar banda ókkolore dusra bar hayat diye de, ér bútore ekzonor nam Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu. Ó duniyar musolman ókkol, duniyar manúicor nozdik mori giyói, dhaktore mori giyói hoiyóre hagos lekí diye. Faijja aijja manúic beggúne kobor kúri félaiye, beggúnor zehenor mazé mora. Mere muhtaram dosto buzurgo, kitab ola formadde, Allah taala dusra bar húñc giyan firai diyóre ziyata manúic banai diyé dé. Ekmattro nizor bibiye dui rakát nomaz fori Allar hañsé hainde dé etolla, subhanallah. Ó ma, nomaze hono kessú gorí no fare dé nái. Ó maiyafua, onor cámiye zalat diri, oner adá raitta uçí uçí dui rakát, dui rakát nomaz foro. E dui rakátor nomazor usilai Allah taala cámire jonnoti cámi banai dibo. Ó maiyafua, zamaiye zalar, óure zalar, óriye zalar, duniyar ze hono kiye zalok na keno, one zodi fobitro tákon dóile, Allar ebadotottú gofoloti no goron dóile, Allaye onor bisar yián duniyar mazé hámaha, hámaha dahái zaibo. Yián edde onore zamaiye zalar, óure óriye zalar, one zodi setta mari gúm zai tákon, nomaz no foron, faki zogir hono mosala nai, óure órire somman gora nai, zamaire somman gora nai. One zodi nomazor hañsé asór óile ta ma, ó maiyafua, ze kiye zalok na keno, one zodi Allah taalar hañsé nomaz diyóre asór óile ta, Allah taalar nomazor usilai tuáñr zamaire Allah taala tuáñlla buliyóre roham dile banai dito, alhamdulillah. Etolla hoódde, الذين يقيمون الصلاة. Fañs nombor or mazé nomaz, añí edde onottún fañs wokto nomaz jomator sáñte foribolla mone hoódde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, one monot rakíba, sair nombor onor iman mafonor mitar, fañs wokto nomaz foitté zodi bári no lagedde óile, one mone goríba Allah taala onor imanore kamel iman banai raikké, alhamdulillah. Ebar iddúr loiyóre, añára sair nombor fotowa loi, Allar fotowa loi, añárar dile dile uggúa fotowa di sai, añár bútore iman hoddúr asé né náki nái? Fañs wokto nomaz foitté óiye, Kuran onuzayi íbar iman fakka. Fañs wokto foitté foribólla suzuk noór, mone nohór, buzíba de ki imanot ki asé? E endilla iman loi eri maincóre galali gorí fare de. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore fañs nombor, الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde onorttún kissú no accíl, zominor malik no accílam. Allah taala zominor malik banaiyé né náki no bana? En en duainna ól bazaror mazé asé, decót táite ekkán fanor duan donor moto cokti no accíl. En en manúic córnor duainna boinné náki no bone ze? Faiharir duainna boinné náki no bone ze? Tiañ zeéngorí hamaibo hamogga, añárattú ikká saá no forí, noóile mosala alada. Kintu zibá cúndor gorí ek zura candar findé no faitto, íbaye ehón longi findé de nagin nise, ói né náki no óiye? Cúndor gorí ore duwa bát hái no faitto, okto mutabek, oktor bikari accíl. Ítarattú maincé tiañ udólle sole né náki no sole ze? Rizikor malik bone náki no bone ze? Kintu e rizik ín Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñr foicá ín Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñr tuañ goríre Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñttún tohón buzá aibó de, madarasar mazé de, sóbar mazé de tuáñttú tiañlla zaibo. Jolsa goríbolla de tuáñttú sandalla zaibo. Moloi ól de tuáñr duan mazé sandalla zaibo. Mosóit bañdíbolla thoin no fadde, tuni no fadde, simen no fadde. Uçé tottú tiañ bicí asé, murubbi ól, imam sáb, kotib sáb só hozzon hári giyé. Tui añáráre 10cán thunir bebosta gorí de, 10cán thoinor bebosta gorí de, ek ban dui ban thoinor bebosta gorí de. Tohón buzá zaibo onor foicá ín ki halal náki haram. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde banda, tui hamaiyór din tui dibi de no. ومما رزقناهم ينفقون. Añí Allaye toré ziín di, ín tui Allar rastat hóros gor. Ín tor kabiliyoti loi hamaiyór de no. Tui duan diyór de yián tor kabiliyoti loi no. Tui bilding baindór de yián tor kabiliyoti loi no. Tui foicá ola boinnór de yián tor bahadurir harone no. Añí Allaye rohomotor nozore sai de etolla tui foicá ola boni faijjós de. Etolla hoódde banda, añí Allaye ze rizik di, rizik ín tui Allar rastar mazé hóros gor. Añí Allaye toré ziín somfotor malik banaiyí, somfot ín Allar rastar mazé tui hóros gor. Allar rastar mazé hóros goijjós de óile, Allah Kuranor mazé formar, banda íbar nam óilde muttaki, alhamdulillah. Allar rastar mazé hóros goijjé, tuáñttú dilor mazé bañdá no aiyé, bokilati no aiyé de óile, ze bokilor somporke Allar nobi hadisor modde formar, لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Tin kisimma manúicoré Allah taala honodin age age jonnotot goilto no dibo. لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Ére bútore ek kisim óilde zará sompotti loi bokilati goribo, Allar rastar mazé hóros goribolla átottún ki bair no óibo, faní bair no óibo, hodúa, e manúic ín bóle age age honodin jonnotot goli faitto no, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar rastar mazé sompot hóros goródde óile Allah barái de né náki no de? Barái de né náki no de ze? Náki buzá no faiyér? Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Usman Gonir gótona beggúnottú zana asé, zará waz bar bar fúno beggúnottú monot tákibar hotá. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu boro uggúa bebsayi accíl, sompotor malik. Pahár foriman sompot uñçor hañdor uore loiyóre Mokkattún mulke Cam, mulke Camottún Mokka Modina. Endilla zaga zaga ki goittó ze? Bebsa goittó. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Usman Goni ekdin na Mokkar zominor mazé kahat sali cúru óiye de halotor mazé uñçor gordanor mazé uñçor fiçor uore loiyóre sompot, pahár foriman sompot loi loiyóre Mokkar zominor mikká giyé. Ó mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur amolor mazé manúic zeéñtte kahat salit fori giyói, háito nái, loito nái, soilta nái. Añc goru zeéñtte din din mara za, fuain háito no far, cúço cúço baiccá ól hañder de, mar dudottún dud no far de. Eén zeéñtte halot fori giyói, Hozorot Umarore beggúne foramorco diyé de, ó Umar, one agami háliya beggúne salatul istiska foribolla, nomaz foribolla, munazat goribolla uggúa thaim thík goró. Agami háliya thaim thík goijjé. E manúic ól maçor mazé nomaz foitto zaibar age age Hozorot Usman bicí bicí sompot loiyóre Mokkar zominot házir ói giyói. Manúic óle hóbor faiyé de, añárattú kissú no accíl de halotor mazé foicá tákile yó kini hái no farir. Zominor mazé kahat sali soler de. Hozorot Usman Goni bóle biful sompot loiyóre Mokkar bordaror mazé aiccé. Ó duniyar manúic ki saila, zattú ziín asé ín loiyóre ekka fuain dolla háiddo kini ano. Manúic bóle beggún gola gola Hozorot Usman Gonir dorbarot giyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Usman Gonir samne zeéñtte manúic óle thiañ fec gorér, 50 thiañr 1 kezi gom do, 1 kezi atha do. Ó Usman Goni, añárar fuain háito no far de, hañder de, lorer de, morer de, zanuwar foijjonto fote fote mara zar. Añárar kaziya gom do na 1 kezi, thiañ asé de ón. Hozorot Usman Goni formar de, oinno din gom atha 1 kezi 50 thiañ óile aziya 100 thiañ diya foribo. Eén hoiyóre beggún dóro dóri giyói. Añára 50 thiañ zurai no farir. Ehón abar 100 thiañ diya foribo buli yián bicí boro hotá no né. Beggún bóle fissá añça dóijje. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Usman Goni abar dhak diyére, ó dó kahat sali hosto fodde manúic ól, aiyó, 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 añí duniyar 100 thiañr hono ferot óiyi de no. Añí ahérator 100 thiañr malik boniyum, tuáñrattú thiañ loitam no. Ín beggún ze zedún matát loi faro, matát loiyóre fuaindóre hábaibolla eéñte feri loi zogói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ól beggún tobdó giyói, ze gom edde atha 50 thiañ diyóre no de, 100 thiañr home no de. E gom edde atha háiddo ín thiañ sára kiyólla dite laiggé Usman Goni, añárar ekka buzó. Hozorot Usman Goni formar de, duniyar 100 thiañr ferot óiyi de no, duniyar 100 thiañr malik boinnum de no, añí ahérator 700 házar, 700 kuthi thiañr malik boinnum, subhanallah. Ó mere muhtaram dosto buzurgo, ítara zar zar boitáte matát loi loiyóre góror mazé zargói, ze zedún boi fare, sompot to hom no. Hoeggúa uñçor fiçót loiyóre ainné de, Mokkar manúic beggúne háiyóre basibo, subhanallah. Beggúne fuaindór mon añcaibolla, kúci goríbolla, matár mazé ek bosta, ek bosta loiyóre Mokkar zominot foóñsi giyói. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu sópno dekédde, Allar nobi jonnotor bútore emon gom mari añçedde, duñri duñri añçe. Hozorot Ibne Abbase fusár gorédde, "Ya Rosulallah, ónore no dekídde aziya bout din ói giyói. Ónor cehérar mikká sailé añárattún ferecani dur óito. Aziya añárattún entekal ónor harone, ó nobi, añárattún ferecani lagilé, en ekkán cehéra no dekí, Ze cehárar mikká sailé manúicor ferecani dur ói zagói. Ó nobi Muhammod, one engori kiyólla duñitto laiggó, one kán loire 1 minit hotá hoó na, onor ceháragan saibolla arzú lagedde, onor loi 2 minit hotá hoibolla arzú lagedde nobi Muhammod. Añálla ekka tíyo na, gom mari kañçito laiggó. Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó Ibne Abbas, añí kiyólla duñran maridde hoit faron né? Allah formadde, ó Muhammod, onor Usmane kahat sali soledde manúic ólore fucá sára dan gorí félaiye, ek tiyayo honó manúicottú no lo. Añí Allah kúci óiyore tuáñr Usmanolla jonnotor maze en ekkán balahána toiyar goijjí. Ó nobi Muhammod, tuñí ekka toratori zaiyore balahánagan ekka sai aiyó. Hóde, añí Usmanolla balahána raikkí de, balahána saibolla toratori zaidde etolla, añí tuñí Ibne Abbasor loi hotá hoibolla somoi no fari. Subhanallah. Diyé de hoçé, hoçé? Duniyait. Hóros goijjé de hoçé? Akérator maze Allah balahána, usol balahána toiyar goijjé náki no goré de? Ó fordanocin maa bonain ól, sodka goriba, dan háirat goriba. Hár halotor maze modorasa bañdí no farer, moktob bañdí no farer, efzohana bañdí no farer, gorom lagedde, sopor nai, thoin nai, thoinor bútottún zor foredde, onor fuain de fonná foribolla simot goraiya no, intúno faní goler, intúno faní goler, onor hañsé foicá asé de, onor hañsé 10 bosta simotolla zodi onor hañsé request goijjé de óile, one en no hoiyó, añáttun foicá homi giyé en no hoiyó, tuáñttun asé buli mone gorí 10 zonor matáre ek sáñte goríyore, tuáñr hañsé átta nile faibó de etolla, tuáñr hañsé dawot diyé de. E duniyar ín háli furai zagói, fehánas zagói, leftinor hurak boni zagói, sura háliyo somoi celi zagói, biri háliyo tiañ céc ói zagói, zuwa kélaliyó tiañ céc ói zargói, mobailor maze mailliyó tiañ céc ói zargói, mobailor maze golaiyore hotá hoileyó tiañ céc ói zargói de ma, lak lak tiañr malik boinno, ó ma ól baf ól, e tiañ ín zodi duniyait táite zodi sodka gorí zodde óile, Allah pak Robbul Alamin formar, tuáñttú zodi sodka goríbolla mone hoódde óile, 5 nombor mitar onuzai tuáñr iman taza asé de yián tuñí mani loiyó. Ar zodi sodka goitto mone no hoó, átor tákottún átor cérettú kessú no gole, Allar rastar maze sodka goríbolla mone no hoódde óile, ó ma de baf, mone rakíba, tuáñr iman fatla ói giyói, komzur ói giyói, endilla iman loiyóre elomdarore galali gorani aibó. Hoán giyé de mitar? 1 nombor. Azrail honi faille duz zaimbe noile. 1 nombor, Allar nam dóronor fúañr fare dilor maze ki foidon? Todop foidon. 2 nombor, Kuran edde hádisor hotá fúnonor fúañr fare dilor maze cánti lagon. 3 nombor, Allar uore ki goron? Tawakkul goron. 4 nombor, nomaz foron. 5 nombor, Allar rastar maze sodka goron. Ebar idún goillám, iman taza óiye buli hoór, foriskar kessú no laibo? Foriskar zodi no der dóile, age tukin deren hoile, ekzonor fiçor ekzon uththó náki no uththó? Tukin loibolla, fiyas bosta faibolla, telor bosta, moricor bosta faibolla. Ehón onekke zodi dhahaile fuzar gore de, kessú dibo no uthó, no dile ham óito no. Laf no dekíle no lori, añára laf dekíle lori. Allah hoódde, mere muhtaram dosto buzurgo, añí toré laf sára añçaitam no. E hamin zodi, fañssán ham zodi honó kiyór bútore faa giyé dóile, íbar iman zehetu taza ói giyói, Allah hoódde, fotowa dedde, "أولئك هم المؤمنون حقا." E fañssán honó kiyór bútore zodi faa za dóile, Allah sát asmanottú fotowa diyé de, 1500 bosór age óite loiyóre, Nobi Muhammod, tuñí hoi do, añí Allaye fotowa didde, manúic inor iman kamil óiye, alhamdulillah. Foriskar no laibo né? Foriskar, tinnán foriskar dibo hoiye. Zar iman foriskar, tare tinnán foriskar dibo hoiye. 1 nombor, لهم مغفرة، لهم مغفرة، أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم. 1 nombor foriskar, Allah taala manúic ibare, manúic ibar mortobare barai dibo, alhamdulillah. Manúic ibar izzotore ki dibo? 1 nombor foriskar. 2 nombor foriskar, ومغفرة, Allah taala manúic inor zindigir somosto guná maf gori dibo, alhamdulillah. Hon faide foriskar? 3 nombor foriskar, ورزق كريم. Allah taala manúic inore izzot wala rizikor bebosta goribo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ól, one buzi fariba, Allah onore izzot wala rizik diye naki beijjot rizik diye? Arkanor musolmanor iman mozbut asé falla, Allah taala en izzotor rizik hábar, ze izzotor rizik Allah taala kafer ókkol zine musolman ókkolottún teks loi loiyóre boli óiye, muta óiye, musolman ókkolottú han fura biccót thiañ diya foijjé, biya gorí biccór mazé thiañ diya foijjé, oçal niyala biccór mazé thiañ diya foijjé, guda goillé thiañ diya foijjé, zominor thañgor dán diya foijjé né naki no fore? Fua uggwá duniyar mazé zonmo óiye de óile, fua íba duniyar mazé, duniyar hagosor mazé tuli biccór mazé thiañ diya foijjé né naki no fore? Ó musolman ól, ek farattú ar ek farat za biccór mazé betailla mikká laiggér ar, one Bangladecóttu aiyódde falla en hoiyóre thiañ gunari loiyé né naki no lo? Tukan zar mazé det zodi nosto ói giyé de óile gunari loiyé né naki no lo? Mobailor tar dóra háiye de, mobailor betari dóra háiye de, 7 lokko, 8 lokko thiañ loiyé né naki no lo? Hoto dhoilla torika loiyóre, kafer ókkolor thiañ loiyóre, musolmanor thiañre bajetor mazé zomai rakí, musolmanore gorib banaibolla saye, musolmanor fuaindore nomaz foitto aito no dos. Tui bol kéla edde hoçé, World Cupor bol kéla, futbol kéla, hendelar kéla, endilla duniyar mazé zoto najaiz torika loi kéla ókkol, mobailot kéla, WhatsAppor mazé sar, YouTubeor mazé sar. Añárar musolmanor fuaindor iman komzur banaiyos de, añárar musolmanor fuaindor MB hóros goraiyos de, thiañ hóros goraiyos de, añárar musolmanor fuaindor gúm nosto goijjós de, añárar fuaindor Romzanor ruza rakíto no dos de, bol kéla saiyé de, añárar fuaindor iman nosto goijjós de, zane male hóti goijjós de, in beggún Allah taala en torika loiyóre zobordosti goríyore loi felar. Ó bonda, tui sobor gor, añí tore tor thiañ loi dim, beggún tor hañdor uore tuli diya faiyum, alhamdulillah. Allaye duniyar kafer beggúnore ek zagat zoma gorí, ki hoó de, magi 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 loi loi, beggún musolmanore nosto goijjíle, musolmanor doulot nosto goijjíle, Allaye gañçar duare golai diyé né naki no diyé? Allah hoó de, "Wa rizqun karim." Fañsán jinis fa giyé de óile, iman kamel óiye de óile, tinnán jinis foriskar dibo hoiyé. Ere bútore 3 nombor foriskar óile, Allah taala izzot wala rizikor bebosta goribo, alhamdulillah. Allah rizik hába né naki no hába de? Naki hosara hár fán lage re? Há, hodún hoó de, hoó de, añárattú hosara háite háite dil nosto ói zargói. Enna hoó. Iín hosara noó. Hosara háile imam sábore hábaito, hódis sábore hábaito, muháddis sábore hábaito, 24 sáb huzure hábaito, mufti sábore hábaito, ki hoó de ala dorozar zin ekkán manúic ókkol asé de, dile mala hosara golaito. Hosara noó, hosara noó, یہ سمان کی رزق ہے، یہ عزت والی رزق ہے، ورزق كريم. Allar uore tawakkul goijjé de tolla, Allar uore iman ainné de tolla, dilor thoro basé de tolla, iman basaibálla hijrot goijjé de tolla, Allah muhábbot gorí kafer ókkolore bekuf banai di, musolman ókkolor gulami gorá bad de, subhanallah. Musolman ókkole ki gorá bad de? Gulami gorá bad de. Ó loiyé de uwá, dhañdi gorí gorí loiyé de, musolmanor fuaindor sokor gúm hári felaiyé de, gúm ki hoó de, bibille gúm za hári felaiyé de, hoto dhoilla torika loi re háiyos de thiañ, in beggún abar musolmanore firat diya bana naki no bana? E fañsán jinis zodi onor bútore táke de óile, onor iman kamel. Ó bazi ól, iman óilde beci boro doulot. Imanor moto doulot zodi onor bútore no táke de óile, onor duniyar mazé tákiyore no táke fán. Murdar nan, murda manúic zendilla hono kimoti sára boni zagói, onor bútore iman foriskar no táke de óile, endilla bekimoti, bedami boni zagói. Iman taza rakí faijjum né incállah? Ó bái, faijjum né incállah? Farim né incállah? Abar hoiyí de ere bútore iman hattú hoddúr asé, onora mafi faribán to? Naki bazarot zaiyóre dhañdi falla lagibo mafibolla? Mitar laibo no hono? Indonesia za foribo no hono? Ya, iman mafibolla Amerika zar ki zano na ara? Kanada zar ki zano na ki mafibolla? Iman mafibolla. Malaysia zar ki iman mafibolla. Etolla bazi ól, iman mafibolla to dúr zana foribo. Ere boi táki imam sábor dhákot boi táki táki iman mafi fariba. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aziya ze fañsán jinis hotá Kuranor torjoma diyóre hoó giyé, e iman mafiyóre iman taza gorí, iman hára no boni, maincóre galali gorí, ducmoni hotá hoi, guli mari, ostro mari, thikkari mari, maiyafuaindor izzot nosto gorí, morotfuaindor izzot nosto gorí, tuhumot lagai, gibot gorí, cakayot gorí, iman fatala bananottún Allah añára beggúnore hefazot formok, amin hoón. Amol in goríyore imanore mozbut rakí, kafer mucrik ókkolor birodita ebong imandar ókkolor loi zará mukabela goré, tarár birodita goríyore duniyat zaibolla Allah añárar toufik nosib formok, amin hoón. Fañsán in kolbor bútore zurai, somazor cánti, decor cánti, ebong Arkan decor mazé abar firi zait fari fán. Allah beggúnore añáráre e fañs sifote sifoti boni, fañs sifote cúndoijja boni, Allah añáráre zaibolla toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah, gunahgar banda, siyakar, bodkar banda, onor caki dorbarot hát tulli Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí ól zara koborottún sai táke Allah, tara beggúnor koborore jannator bagan banai do Allah. Ai Allah, hás gorí janab Nurul Bocor sáheb aijja ekkán waz fora kayem goijjé Allah. Ibar ma baba duniyar mazé ziyata asé Allah. Eto boro ekkán nek hás goijjé de yíanor usilai ma baba duní zonor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, Nurul Bocor báiyor mazé Allah, Nurul Bocor báiyottún ma bab ziyata asé, jonnot jahannam hamai goríbar suzuk asé Allah. Allah, jahannamor rastattún firi ai ma bab duní zonore hédmot gorí jonnotor dorwaza kúla rakíbar toufik diyo Allah. Ai Allah, fúnni de janab Nurul Bocor sáhebottún ór nai Allah. Janab Nurul Bocor sáhebottún ma bab asé de yían Allah, monor mazé kúci asé Allah. Góror mazé fuaindor mattún ibar bibittún baf nai de yían Allah, mon kander Allah. Ai Allah, janab Nurul Bocor sáhebor bibittún baf nai, janab Nurul Bocor sáhebottún ór nai Allah. Héndilla añárar zara ma nai, baba nai, koborstanor bútore felai diya giyói Allah. Arkanor zominor mazé felai giyói aijja 9 bosór, 8 bosór foijjonto Allah. Ai Allah, Arkanor zominor mazé ma hon halotot asé, koboror bútore baf hon halotot asé no zani Allah. Ai Allah, Idor nomazor fore, Cobe Borator din, Cobe Kodoror din, jumar nomaz foronor fore mar mikká saibar age górot no aitam Allah. Ai Allah, endilla ma de bafore hoto din foijjonto felai giyói Allah. Ma de kobor, ma de bafor kobor ziyarot gorai no fari de bout din ói zargói Allah. Ma baf duní zonor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, ma de bafe añáre honodin meçit gúm zaito no de, baluc sára gúm zaito no de Allah. Endilla ma baf zarattún koborstanor bútore giyói, koboror bútore balic nai, bisana nai, saya nai Allah. Ai Allah, zara besara boinne ma hárai, baf hárai re Allah. Ai Allah, duniyar mazé ma biyaram óiye hoilé fuain de saito saito, fuain biyaram óiye hoilé ma amburi amburi saito saito Allah. Hélle ma baf hárai re aijja 8 bosór foijjonto rifujir kemfor mazé zibon kaçar Allah. Ai Allah, ze ma de bafe añár cúndoijjor lai tarar cúndoijja no za. Añára zoto amol gorí, somosto amolor ek hissá ma bafor koborstanot foóñsai diyo Allah. Janab Nurul Bocor sáhebor ma baba, dada dadi, nana nani, ór óriya gana gucthí beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Bibi bacca fuaindor hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Fuaindore elomdar banai do Allah. Bibire hédmot goróya banai do Allah. Bibire camir hédmot goróya banai do Allah. Ai Allah, janab Nurul Bocor sáb bái boinaindor gunáre maf gorí diyo Allah. Aijja faijja manúicor gunáre maf gorí diyo Allah. Órolla aijjare wazore usila banai Allah, somosto sóab beggún foóñsai diyo Allah. Ar óri zinat asé Allah, órir hayator maze borkot nosib gorí diyo Allah. Añára zara hát tuillí Allah, góror maze ma biyaram, baba biyaram, egana gucthí biyaram. Ai Allah, bohú manúic ól biyaram, malor góror hasfatalor góror maze Allah. Meherbani gorí tarare cifaye kamile ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar fuaindáre elomdar banao, beelomdar no banaiyo Allah. Añárar imanore mozbut gorí do, mozbut gorí do Allah. Añárar iman zodi mozbut no táke Allah, añárar fuainde anewala nosol óle, ulamare kodor no goródde óile beiman ói no moribo na Allah. Ai Allah, añárar fuainde elomdar sine fan, alem sine fan, hafeze Kuran sine fan, mufti, muhaddes, mastor, injiniyar, doktor sine fan. Añárar fuaindóre hókkani elomdar banai do Allah. Ai Allah, añárar hono bul truti óile onor muhabbotor nozore sai maf gorí diyo Allah. Zara no buzi alem ulamare galali gore, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Ai Allah, onor nobi sob somoi hedayotor dua goijjé Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, tara beggúnore hedayot nosib gorí do Allah. Añárar fuaindóre alem ólore muhabbot gorí banai diyo Allah. Alem no tákile nomaz hone foraibo, moktob hone foraibo, madrasa hone foraibo Allah. Ai Allah, fonná fori bade foijjonto maa de babore galali gore, no foille hondilla galali goitto no zani Allah. Añárar fuaindóre hókkani sóhi torikar elom foroiya banai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman dec hára, bari hára, gór hára, ar hotodin rakibo Allah? Arkanor manúic ottu beggún accíl de Allah, ar hotodin zuguri bacát rakibo Allah? Arkanor musolmanore Arkanot zaiyóre dua dua sóijja donor malik banai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkol zedún Arkan loibolla maçe moidanor maze mehénnot gore, cesta gorer, fikir gore, siyasot gore, sóhi torikale tarare kamiyabi nosib gorí do Allah. Ai Allah, añára hañdi no zanir, magi no zanir, radi no zanir. Afganistanor musolmane hoi zainne de, Afganistanor musolmanore kamiyab goijjo Allah. Arkanor musolman hañdi no zaner, magi no zaner Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolor hañdare magare kobul gorí lo Allah. Ai Allah, sara duniyar manúic beggún Allah Mokka Modinar rastare kúli diyo Allah. Arkanor musolman beci guná goijje de Allah. Ai Allah, Kanada, Katar, Amerika, London, Japanor rastare kúli diyo, kintu Arkanor musolman Allah, ze górot zaile manúicor guná maf ó, rasta yián bondo gorí diyo. Ai Allah, sara duniyar kafer ól foijjonto sada hór barai Kaba gór ziyarot gorai zan. Arkanor musolmanottu hoj goribar thiañ asé, umra goribar thiañ asé. Onekka muhabbotor nozore sai, Arkanor musolman Allah, Hajore Aswadore summa dibar rastare asan gorí don. Allahumma amin. Ai Allah, zibone ekbar óile onor Kaba gór saibar suzuk gorí do Allah. Allahumma amin. Ai Allah, Somalia hoó de dec yián duniyar sob saite sóñço dec, gorib dec. Duniyar sob saite gorib dec. Ai Allah, sob saite sóñço dec Allah, gorib dec Allah. E Somaliyar manúic foijjonto zodi umra goitto, hoj goitto zai faille, ai Allah, Arkanor musolman kanor Mokka Modinattún mahrum ói giyé Allah. Allah, añárar zibon ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib goijjo Allah. Zara ekbar giyé tarare bar bar zaibar toufik diyo Allah. Añárar imanore mozbut gorí do Allah. Tobligi sáti ólore kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkol, háfize Kuran, imam ól, kotib ólore kobul gorí lo Allah. Mosjid, madrasa, morkozore hefazot formai Allah. Añára gunagar banda, añárare asmani bala, zomini balattú hefazot formai Allah. Añárar fuaindóre elomdar banai, ma babar hédmot goróiya banai diyo Allah. Befordagi solodde ítarare befordagittú hefazot formai Allah. Zuwa kéladde ítarare zuwa kélattú firai ano Allah. Ay Allah, nas gan gorodde ítarare nas ganottú firai ano Allah. Ay Allah, ulamaye keram ókkolor hotáre fosóndo goróiya banai do Allah. Ulamaye keram ókkolor birodita zobanottú hotá bair goille íbar iman nosto ói zargói Allah. Allah, añárar hotár karone manúicor iman nosto óon yián añára no sai, beggúnore imandar banai do Allah. Janab Nurul Bocor sáhebor monor acá dilor acáre fura gorí do Allah. Beggúnor hayator maze borkot nosib gorí do Allah. Ay Allah, ziyar wastorar usila loi Arkanor musolmanore azadiyot nosib gorí do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.